di'ak, Sweetcouple, hamutuk fila fali ho ha'u Tania Pereira iha programa Love Story. No ba edisaun ohin, hamutuk ona ho ita, couple Al-Sakda, ne'ebé sigla husi Alves Sacramento no da Costa. Couple ne'ebé hakarak partilla mai ita sira-nia istória domin. So kuriozu tebes, mai ita bá akompaña hamutuk. Follow! Sweetcouple sira, agora daudaun hamutuk ona ho ha'u ita-nia couple Al-Sakda, no ha'u hakarak konvida ita hotu atu kumprimenta pai ho mãe. Loron di'ak pai ho mãe, pai ho mãe di'ak ka lae? Loron di'ak, ami di'ak. Di'ak. Oinsá ho pai ho mãe nia atividade hotu-hotu, la'o ho di'ak? Ami-nia atividade hotu-hotu la'o di'ak. Oke, pai ho mãe prontu ona? Ami prontu. Oke, entaun ba dahuluk ha'u hakarak husu perguntas primeiru. Pai ho mãe bele konta ou haktuir mai ami pai ho mãe nia loron kazamentu ne'ebé memoravel liu. Di'ak, obrigadu. Uluk nanain agradese ba GMN TV ne'ebé fó oportunidade ba ami, família ida-ne'e, para atu partilla ami-nia esperiénsia kona-ba família ne'ebé ami harii besik tinan 30. Iha tempu naruk, iha tinan 28 liubá, ami mós hanesan joven na'in-rua, i ami prepara ami-nia an ba loron ida ne'ebé maka ami mós hein iha tempu ne'ebá, maka loron ida kazamentu, ne'ebé ami simu matrimóniu ida-ne'e iha loron tersa-feira, loron 12, fulan Agostu, tinan 1997, iha Igreja Sagrado Coração de Jesus, Soibada. I loron ne'e loron importante ba ami, ne'ebé mak família sira hamutuk, ho sarani sira, i ho ami, ho buat ida domin, oportunidade ba ami hodi harii uma-kain hanesan mós família sira seluk-seluk. Husi pai ho mãe, mãe bele aumenta ba? Ba ha'u, kazamentu la'ós de'it atu festa, maibé hanesan komitmentu, responsabilidade, no domin ne'ebé fó esperansa ba futuru. Oke, Sweetcouple, ita rona ona pai ho mãe nia loron kazamentu ne'ebé memoravel tebes. No tuirmai ita sei tama ba pergunta segundu. Pergunta segundu, saida mak pai aprende husi pai nia an rasik, no aprende husi mãe husi kazamentu ida-ne'e? Kazamentu ne'e ema na'in-rua. Sin. Entaun, bainhira antes kazamentu, ami tuir malu tinan 5. Ita aprende malu buat lubuk ida ne'e, mas depois de kazamentu ita aprende liután. Ha'u aprende husi ha'u-nia kaben, ida primeiru, nia iha forsa iha orasaun, forsa iha nia fiar. No nia sempre hatete katak família ne'e atu metin di'ak nia fundasaun maka orasaun no fiar, fiar ba Maromak. Depois tuir fali nia durante ami hamutuk nia iha pasiénsia. Ita hatene família ne'e la'ós fasil. Iha problema ne'e barak tebetebes. Iha problema ne'ebé mak mai husi uma laran, mai husi parte liur ninian, barak. Maibé ho ninia pasiénsia, nia bele fó prioridades, oinsá mak ita bele rezolve problema sira-ne'e ho di'ak. Nia mós halo ninia sakrifísiu an hanesan inan ida. Ita hatene, loroloron nia sempre haree nia oan sira, haree nia família, haree nia, ami mós iha bei-oan, tenke haree nia bei-oan sira. Hanesan inan ida. Nia la sente hanesan kole, maibé nia sente katak nia responsabilidade ida nia la'o. Ida maka ha'u haree nia simplisidade, ne'e, simples. Nia la halo an, nia simples, atende família hotu-hotu, atende viziñu, atende sosiedade, ne'e. Ida seluk maka nia mós ibun-boot. Ibun-boot nia hasedor. Kuandu iha problema ruma, nia la nonook ida, nia ko'alia, maibé ho ninia ibun-boot, akompaña ho ninia fuan boot, akompaña ho ninia hase'e ne'ebé mak konstrutivu. Iha Bainhira nia hase'e, tanba nia hase'e ne'e ho domin para iha bele iha mudansa. Husi esperiénsia ne'ebé ha'u aprende nia durante ami-nia jornada família nian, katak ho esperiénsia sira-ne'e hotu mak fó forsa ida mós mai ha'u, para ha'u bele iha nafatin komitmentu hanesan xefe de família uma-kain nian. Ne'e, husi ninia saida. Ida-ne'e mós fó forsa ida para ita bele iha responsabilidade. Ya, alin sira hatene katak sai família la'ós buat hotu-hotu ne'e di'ak. Ami rua hahú husi zero. Hahú husi zero. Foufoun nanti sira kaben ne'e, ami lei uma. Ita tenke aluga uma, fatin ida, kuandu dala ruma ema dehan lakohi aluga, ita bá fali fatin seluk. E buat hotu-hotu ita haree limitadu loos. Maibé ho forsa ne'ebé nia iha, kbiit ne'ebé iha, ne'ebé mak hanesan ohin ha'u dehan sai fó haforsa ha'u-nia responsabilidade. Ami hahú husi bainhira halo kazamentu, servisu hamutuk, to'o loron ohin, ami bele hetan rezultadu. Tapi saida mak ita mehi, saida mak ita nesesidade bázika, pelumenus ita bele hetan, ya, ne'e. Iha ne'e, ho ida-ne'e mós ami iha buat ida umildade. Iha uma-kain ami, oinsá mak ita bele servisu hamutuk. La'ós ida mak domina liu ida. Ne'e mak ami, ha'u uza servisu hamutuk tanba ho ida-ne'e mak ita bele la'o ba oin. Ida seluk maka ita dezenvolve hamutuk. Hanesan ohin ha'u dehan ne'e, mai husi zero, ami rua bele aprende hamutuk oinsá mak ita bele hetan nesesidade báziku sira. I ida-ne'e hanesan kona-ba ita-nia nesesidade. Maibé ita-nia karakter, ita-nia hahalok mós la'ós foufoun ne'e buat hotu la'o di'ak lae. Sin. Ne'e? Foufoun la'ós buat hotu la'o di'ak. Ami mós iha frakeza lubuk ida, maibé hanesan ohin dehan, ita dezenvolve hamutuk katak frakeza ne'e, ita tau hamutuk, sai hanesan forsa boot ida para ita bele tau hamutuk, ultrapasa dezafiu sira ne'ebé maka ita hasoru iha uma-kain ida. Ya. Entaun, husi fali mãe, husi pai ho mãe nia kazál ne'ebé hala'o durante ne'e, saida mak mãe aprende husi mãe nian rasik no husi pai? Buat ne'ebé ha'u aprende husi ha'u-nia katuas-oan mak primeiru, nia konsistente ho nia domin. Tanba nia konsistente ho nia domin, nia fó nia domin tomak mai ami, no mós ba família sira hotu, i espesiál mai ha'u nu'udar nia feen, no mós ba nia oan no bei-oan sira. I depois, nia mós responsabilidade, i nia responsabilidade boot mai ami-nia família, no mós ba família sira hotu. Entaun, pai ema ne'ebé responsabilidade maka'as iha uma laran. Sin. Depois mós nia ema ida ne'ebé servisu-na'in. I nia durante ne'e ha'u akompaña, ninia servisu ne'e maka'as tebes. Servisu la hatene kole, tantu servisu ba família, i mós servisu ne'ebé nia simu husi servisu fatin. Ida-ne'e ha'u akompaña ho másimu. I nia ema ida mós tegas, bainhira nia kuandu foti desizaun, la iha ema ida atu muda ninia desizaun ne'ebé nia foti ona. Entaun, saida mak halo pai ho mãe nafatin hadomi malu, maske pai ho mãe nia kazál ne'e durasaun tanba tinan barak nia laran? Iha inísiu, bainhira ita iha altár ne'e, alin sira mós akompaña beibeik. Ya, ema na'in-rua kuandu simu sakramentu ida-ne'e, sempre iha juramentu ne'e. Ida ne'ebé mak sai fundasaun ida forte tebes ita kaer metin maka iha tempu ida di'ak, ka iha tempu ida la di'ak. Ne'e sai husi ita-nia ibun katak maski iha tempu rua ne'e akontese, ita sempre hanoin malu, ya. Ya. Entaun ida-ne'e mak sai hanesan fundasaun ida ba ami, ami lori hodi ultrapasa problemas, situasaun oioin ne'ebé maka akontese, para ami bele metin nafatin ho ami-nia família até Agora, iha mós nafatin iha orasaun no fiar ne'e. Hanesan ohin inísiu hatete katak ho ha'u-nia kaben ninia fiar ne'ebé maka boot tebes. Entaun ida-ne'e mós ami haforsa nafatin ba ami katak Maromak ne'e bele nafatin akompaña ita, hodi hametin ita-nia uma-kain ne'e bele to'o agora. Ida seluk, iha tempu ida hanesan ohin inísiu hatete katak iha tempu ida ita kontente, maibé ida dezafiu barak liu ne'e tempu ida ita la kontente ne'e. Fai mai situasaun oioin sempre akontese hela. Maibé, hanesan ohin ha'u dehan, ita fila fali ba ita-nia liafuan primeiru, hatete ba malu katak maski iha tempu ida susar, ita nafatin hamutuk. Entaun, ho ida-ne'e maka ami lori ami bele metin iha ami-nia família ida-ne'e to'o loron ohin. Nah, ya. Entaun, pai ho mãe nafatin hadomi malu, tanba pai ho mãe iha juramentu ne'ebé mak hala'o iha altár, dehan la soe malu iha tempu di'ak no tempu aat nia laran. Maneira saida mak pai ho mãe halo bainhira hasoru dezafiu no difikuldade iha uma laran? Husi pai uluk. Hanesan ohin mós esplika tiha ona, família la'ós fasil, ne'e? Sempre iha problema barak tebetebes. Maibé ami rua bainhira hetan problemas ne'ebé maka akontese, ida primeiru maka ita kalma ho pasiénsia. Bainhira problema ruma akontese ne'e ita la ánsia atu bele foti desizaun, tenke pasiénsia, haree didi'ak problema ne'e, oinsá mak ita bele hetan solusaun ba problema ne'e rasik. I depois ida seluk, ami halo komunikasaun ida nakloke ne'e. Tuur hamutuk, ko'alia, la'ós ami rua de'it, dala ruma ami tuur hamutuk ho oan sira, para atu bele haree problema ne'e, i ida por ida, depois oinsá mak ita bele rezolve problema sira. I ida seluk maka ita servisu hamutuk. Ita fahe bainhira ita identifika loloos ona, ita fahe oinsá mak ita bele rezolve problema ne'e. Por ezemplu, ita ne'ebé maka liga ba orsamentu, tanba iha parte ami-nian, ita bele dehan ekonomia ne'e, iha fontes orsamentu hotu-hotu ne'e konsentra ba ha'u-nia kaben mak jere ida-ne'e. Entaun, kuandu desizaun ne'e hotu ona, ita fahe katak, oh, ida-ne'e loos ona, ita bele rezolve ho maneira ne'ebé maka ami deside. Ida seluk mak ami sempre fokus ba solusaun. Se ita identifika mak problema sira-ne'e dala ruma habotan problema ne'e. Entaun problema akontese ona, ninia solusaun mak saida. Entaun ida-ne'e mak ami tenke buka para atu bele rezolve ne'e. I depois ikus problema hotu-hotu ne'ebé iha, ami rezolve no sai hanesan lisaun aprendizajen ida ba oin. Tanba ita rezolve problema ne'e la'ós sempurna, la'ós buat hotu di'ak. Dala ruma balun la kompletu. Maibé, ho ida-ne'e sai hanesan lisaun ida para ita bele lori iha ba futuru problema sira ne'ebé mak hanesan karik mós ita bele rezolve ho di'ak. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e. Husi ha'u hanesan ohin ha'u-nia la'en ko'alia, buat hotu-hotu ita tenke pasiénsia no kalma. Depois iha servisu hamutuk, i komunikasaun nakloke ba malu, ida-ne'e maka fundasaun para ita bele rezolve buat hotu ne'ebé akontese iha ita-nia família. Saida mak sai hanesan knaar husi pai ho mãe, pai no mãe nian iha família ida-ne'e? Husi pai uluk? Primeiru, bainhira ita hahú husi ita-nia kazamentu, katak ida-ne'e uma-kain foun ida. Entaun uma-kain foun ne'e, nia presiza moris. Hanesan ohin ha'u hatete de'it, foun ne'e ita mai husi zero. Sin. Entaun ita nu'udar família ida, ita-nia oinsá para ita bele fó moris família ne'e. Ita tenke prepara nesesidade ba família nian. Halo servisu ida maka'as para iha bele iha nesesidade bázika hanesan uma, para ita mahon ida ba família, i depois ita atende ita-nia família, tantu ne'e husi feto, husi ha'u-nia kaben, husi ha'u-nia rasik, i atende ita-nia oan sira ho sira-nia nesesidade. Ita haree, ita oan sira sei ki'ik mai presiza akompaña sira, para depois sira bele boot, sira bele saúde di'ak, sira bele hetan edukasaun ne'ebé mak di'ak, ne'e husi ita-nia saida. Ida seluk maka nu'udar xefe de família, hanesan proteje família, no hanesan lidera família. Oinsá mak família ne'e bele moris di'ak. No mós jere família ne'e, tanba iha família nia laran, ita iha la'ós ita mesak ne'e. Ita komesa iha ona oan, i depois família sira husi parte ha'u-nian, parte ha'u-nia kaben ninian, iha lia ruma, iha nesesidade sira seluk-seluk, entaun ita presiza jere, ne'e duni presiza jere ida-ne'e. Ida seluk maka oinsá ita bele eduka família para família ne'e tuir dalan ne'ebé di'ak. Nia bele, oinsá bele respeita ema, iha bele iha integridade, no bele iha responsabilidade, i oan sira bele hanoin sira-nia futuru, ne'e? Bainhira ita katuas sira mak sai ita-nia forsa, pas kala, dala ruma sira bele fó mós hanoin ba sira para oinsá sira bele kontribui ba família, no mós kontribui mós ba dezenvolvimentu ita-nia rai, no sosiedade. Ha'u buat ne'ebé hanesan knaar mai ha'u, nu'udar feen, mak tenke kuidadu dignidade família nian. Tanba nu'udar feen iha obrigasaun atu proteje dignidade família ida-ne'e. I segundu, suporta la'en. Fó apoiu ba ha'u-nia la'en atu hala'o nia papél sira. I terseiru, jere uma-kain. Katak nu'udar feen normalmente haree oan sira nesesidade uma-kain loroloron nian. I kuatru, kria ambiente ne'ebé harmonia. Feen iha papél atu kuidadu no proteje moris família, ambiente kontente no prosperidade família. Ida-ne'e maka ha'u nu'udar feen nia responsabilidade. Iha família ida-ne'e. Sin. Di'ak, ha'u atu husu fali, pai ho mãe hetan malu iha ne'ebé mak hodi namora to'o kria família ne'e, iha eskola ka servisu? Husi ha'u uluk. Ami hetan malu ne'e iha eskola, ya. Iha eskola, ita hatene, ami husi Lospalos ne'e, kuandu tama mai Dili ne'e, Tetun la hatene ne'e. Bahasa de'it. Maibé bainhira ami, ha'u komesa fihir ne'e, ha'u dehan ema ne'e ha'u gosta, mas nia la hatene, nia komprende ha'u-nia bahasa ka lae, tanba ema Dili ne'e Tetun de'it. Maibé ha'u koko. Koko oinsá mak ha'u bele besik nia. Entaun iha istória kómiku ida, nia hatene bainhira ami halo orientasaun. Ha'u koko tau fatuk bote ida ne'e, bote tanba ami lori bote ne'e. Orientasaun dala ruma alin sira mak hatene. Orientasaun tau bote. Entaun ha'u iha nia kotuk. Agora nia kuandu la'o, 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 nia bote ne'e todan tiha ona ne'e. Nia bote todan tiha ona. Mas depois nia hateke mai ha'u mós, ne'e ha'u tudu an keta nia tolok ha'u karik. Entaun nia nonook, nia haree hasai tiha fatuk ne'e, nia haree nia oin ne'e ladún di'ak, ne'e oin ne'e sasiak ne'e. Entaun hahú husi ne'e, ha'u komesa saida, besik nia, liuhusi ha'u-nia kolega ida, atu informa ba nia, ba hatete ba nia katak ha'u hakarak nia. Ida-ne'e mak hahú husi ami koñese malu ne'e. Depois mak kolega nia informasaun ba nia, la hatene orsida nia na'in mak konta ba nia hatán nusá. Fali mai? Sin, tuir buat ne'ebé nia hateten loos, I momentu ne'e kolega ne'ebé atu mai fó-hatene ba ha'u ne'e mós, momentu ne'e mós kolega ne'e ami eskola hamutuk iha SMA Santo Petrus. I nia mai fó-hatene ba ha'u katak ha'u-nia kolega ida gosta mana. Entaun ha'u husu, mak ida ne'ebé? Entaun nia hatudu, ha'u hateke ba kolega ne'e botak loos. Entaun dehan, depois iha ha'u-nia laran dehan, ema uluk ha'u rona dehan, ema Lospalos ne'e maioria balun di'ak, balun la di'ak. Mas la iha buat ida, ha'u koko, ha'u hatán entaun loos ona, ha'u simu. I momentu ne'e kedas, ami atu bá cek kesehatan. Entaun ami tuur, nia mós komesa mai tuur iha ha'u-nia sorin ona. Liman tula iha kadeira, entaun loos ona. Jadi ami mós komesa kontinua ona. Hanesan namora ona iha tempu ida-ne'e. Ida-ne'e. Entaun pai ho mãe nia istória domin ne'e, halo primeiru kan, hanesan pai haree mãe ne'e husi pandangan primeiru kan, langsung jatuh cinta kedas. Ya, ne'e loos, sin. Maski mãe primeiru ne'e ragu-ragu hela. Sin. Ne'e ragu-ragu hela tanba ami Lospalos ne'e, ne'e dehan barak la di'ak. Sin. Mas mãe koko simu de'it. Koko simu, i realidade ema ne'e ema di'ak duni. To'o agora lori forma família, lori hetan oan sira. Pai ho mãe hato'o, pai ho mãe nia esperansa ba pai ho mãe nia kazál. That's it. Ami-nia esperansa maka domin ne'ebé mak metin tiha ona, ita haree tinan 28 la'ós tempu badak, tempu naruk tebetebes, i ba esperansa maka ho domin ida-ne'e ami bele metin nafatin iha ami-nia família, ami bele iha nafatin pasiénsia, no mós nafatin iha orasaun. Tanba ami hatene katak iha responsabilidade ne'e, ita kan sai hanesan feen ho la'en ka uma-kain ne'e, responsabilidade ketak-ketak, maibé tau hamutuk hanesan forsa ida atu hametin nafatin ita-nia uma-kain, no mós ho ita-nia jerasaun sira. I respeita malu, ne'e hanesan kbiit ida para fó nafatin forsa, hodi ami bele nafatin iha ami-nia família ida-ne'e. Ya. Husi ha'u hanesan iha inísiu, ita juramentu ona iha altár, ita tenke ser nafatin hadomi malu, iha tempu di'ak nia laran, no mós tempu aat nia laran, kontinua halo orasaun, fiar metin nafatin ba Maromak, atu nune'e família ida-ne'e bele moris hakmatek to'o tempu bainhira Maromak maka determina ita-nia destinu. Ida-ne'e mak. Ikusliu, ha'u hakarak pai ho mãe hato'o hela mensajen ou konsellu ruma ba sweet couple sira ne'ebé maka akompaña hela programa. Di'ak, mensajen importante para ba sira ne'ebé foun, kazamentu foun, ou atu prepara sira-nia an ba kazamentu. Kazamentu la'ós de'it ba sira rua ne'ebé mak hamutuk. Maibé kazamentu ne'e oinsá sira promesa, promete ba malu para moris hamutuk iha tempu ida ke di'ak, no tempu ida ke la di'ak. Sira promete ba malu para atu hamutuk atende problema oioin ne'ebé maka mosu. Sira hamutuk para oinsá atu bele harii sira-nia família ne'e ho di'ak. Tanba bainhira ita harii família, hanesan ohin ha'u hatete katak ita mai husi zero. Ita mai husi zero, tanba ne'e ita-nia hamutuk nu'udar família ne'e importante para atu bele hadi'a família ne'e. Ita labele lakon tempu ba ida ne'ebé mak la importante ba família, tanba bainhira ita monu ho ida-ne'e, ita-nia família fiar katak sei la bá oin. Tanba ne'e ita metin nafatin ita-nia juramentu ne'ebé ita hato'o ona iha altár, sai hanesan fundasaun ida ba ita, Atu nune'e hamutuk ho ita-nia família, ita bele dezenvolve família ne'e di'ak liután. Ao mesmo tempo, husi ne'e ita mós bele kontribui ba família, ba sosiedade, mós ba ita-nia rai. Ya. Husi pai-mãe? Ba ha'u, ba sira ne'ebé atu hahú uma-kain, presiza komitmentu, atu hadomi malu, respeita malu, suporta malu nafatin, no dezenvolve malu, atu nune'e família ne'e bele metin ba oin. Ida-ne'e mak sira. Sweet couple sira, iha minutu balu nia laran ita akompaña ona istória domin husi pai ho mãe nian ne'ebé inspira tebes ita. Hakarak hatene kle'an liután pai ho mãe nia istória domin ne'e, ita sei bá akompaña tan iha segmentu segundu, maibé ita bá akompaña lai publisidade balu tuirmai. Welcome back to Love Story. Di'ak, agora ita tama segmentu segundu. Segmentu segundu ne'e ita sei halimar game ho pai ho mãe, atu koko pai ho mãe nia sólidu to'o iha ne'ebé. Pai ho mãe hasoru malu primeiru iha fatin ne'ebé? Pai ho mãe hasoru malu primeiru iha ne'ebé? Iha Politéknika Hera. Ita bele haree pai ho mãe nia, ya, ne'e ida-ne'e ne'e hanesan ka lae? Sweet couple sira, husi perguntas primeiru de'it ita haree katak pai ho mãe ne'e sólidu tebes. Agora ita tama pergunta segundu. Tinan ida-ne'e pai ho mãe halo kazamentu igreja ba tinan hira? Hotu ona, entaun ha'u husu tiha lai, pai ho mãe tinan ne'e halo kazamentu igreja ba tinan hira? Ami tinan 28, fulan 3. Ya, entaun pai ho mãe bele hi'it pai ho mãe nia resposta ne'e ba kámera. Di'ak, agora ita tama ba perguntas ikus. Liafuan domin saida mak pai ho mãe sempre hatete ba malu? Pai hakerek mãe nian, mãe hakerek husi pai. Husu tiha lai pai, biasa pai hatete liafuan domin ba mãe, biasa hatete saida? Ha'u biasa hatete ba nia ne'e dehan Ma. Setiap saida ne'e, ha'u sempre hatete dehan Mami. Husi fali mãe, biasa hato'o saida ba pai? Ha'u biasa hatete, ha'u hadomi pai. Tanba saida mãe sempre hato'o mãe hadomi pai? Ya, bainhira kuandu ami iha dezafiu ruma, kuandu ami hasoru ona ne'e, ami kuandu debate ona, hirus malu ona, entaun prontu. Liafuan ikus mak ne'e, ha'u hadomi pai de'it. Ne'e para bele rezolve problema. Sin. Oke. Sweet couple sira, ida-ne'e mak faz game ba pai ho mãe. Husi game ne'e ita bele hatene katak husi kazál ne'ebé hala'o durante tinan 28 ne'e, pai ho mãe moris sólidu tebes. Tuirmai ita sei tama ba segmentu ikus ou segmentu terseiru, maibé ita bá akompaña lai publisidade balu. Welcome back to Love Story. Di'ak, agora ita sei tama ba segmentu terseiru ou segmentu ikus, no ita sei dada lia ho pai ho mãe nia oan. Loron di'ak, ba dahuluk ha'u hakarak biin ho maun aprezenta naran kompletu, idade no naran bolu. Biin uluk. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Maria do Rosário da Costa Alves, tinan 26 anos, naran bolu Mary. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Carlos Alexandre da Costa Alves, tinan 22, naran bolu Akau. Biin ho maun prontu ona? Oke, entaun ita tama ba perguntas primeiru. Motivasaun saida mak pai ho mãe sempre hanorin beibeik ba oan sira? Motivasaun ne'ebé mak ha'u rona hela de'it husi pai ho mãe sira maka primeiru ne'e, sai ema ne'ebé mak tenke pasiénsia. Ida-ne'e ha'u sempre rona hela de'it husi sira. Maski dala ruma ita sente hanesan, is, pasiénsia de'it, pasiénsia de'it, maibé ita la hatene katak pasiénsia ne'e ternyata importante tebes. I segundu mak husi pai nia sempre motiva ami para atu keta kolen estuda. Ne'e nia sempre motiva ami kona-ba estuda, se iha tempu atu estuda ne'e estuda. I la'ós de'it nia motiva ho liafuan maibé nia aplika rasik. Ho idade nia hanesan ne'e, mas nia sei kontinua nafatin nia estudu. Husi ha'u sente mak ne'e de'it. Fali maun? Di'ak, husi fali ha'u, nu'udar oan-mane motivasaun ne'ebé ha'u-nia aman sempre ko'alia mai ha'u mak primeiru, atu la'o ba ne'ebé-ne'ebé de'it, tenke fokus nafatin ó-nia eskola. Segundu, nu'udar mane, la'o ba labele halo arbiru, keta envolve an iha problema sira. Pergunta segundu, atividade família saida mak mana sira, ou maun sira gosta liu no tanba saida? Husi maun. Ha'u sente husi família ida-ne'e, ha'u sente úniku uitoan, tanba atividade sira ne'ebé maka durante ne'e ha'u sente gosta loos maka husi uluk kedas ami fim de semana sempre enkontru. Enkontru hela de'it husi ki'ikoan, maibé hanesan husi ki'ikoan kan tanba ita seidauk hatene ko'alia, jadi sempre kumpul hamutuk iha inan-aman sira-nia kuartu, konta istória, to'o ita-boot mai hanesan ami sekundáriu ona ne'e, ha'u sente hanesan komesa ona hahú enkontru. Setiap fim de semana ne'e ami sempre enkontru kona-ba uma laran nian, iha problema ruma sempre tuur hamutuk atu ko'alia para atu ita atu buka dalan atu bele rezolve problema sira ne'ebé mak iha. Jadi, tanba enkontru hela de'it ne'e, ita oan sira la ta'uk atu hatete sai saida mak ita sente, mungkin hanesan miscommunication ita brani atu ko'alia sai. Ha'u sente ida-ne'e importante. Husi fali maun? Husi ha'u, atividade ne'ebé iha família ne'e ha'u sente kontente liu mak bainhira ami halo servisu uma nian halo hamutuk. Oinsá inan-aman haruka fali oan sira hodi halo servisu ida-ne'e, no entre ami oan sira, oinsá ami aplika alin atu rona maun, rona biin sira. Saida maka mana ho maun aprende husi pai ho mãe kona-ba oinsá atu sai inan-aman ne'ebé di'ak? Ha'u hanoin husi sira ha'u aprende inan-aman ne'ebé mak di'ak ne'e, inan-aman ne'ebé mak open minded. Sira hanesan semakin tuir zaman, inan-aman balun mak hanesan kontrola oan sira demais, to'o oan sira ta'uk atu ko'alia, maibé sira lae. Sira sempre haruka ita atu ko'alia sai saida mak ita sente, rona ita-nia ideia, maske dala ruma sira sente hanesan ne'e ladún loos, mas sira prontu atu rona. Ha'u sente ida-ne'e halo ha'u sente hanesan inan-aman ne'ebé mak di'ak hotu dibanding hanesan balun, ha'u rona ha'u-nia kolega sira dala ruma konta, mas sira iha hakarak loos inan-aman hanesan ida-ne'e, bele rona oan sira, maibé dala ruma sira orgullu ho hetan inan-aman hanesan ne'e, be ha'u sente hanesan ha'u mós orgullu tebes hetan inan-aman ida hanesan ne'e. Jadi, aban-bainrua kalau ha'u mak hanesan sai inan-aman hanesan ne'e, ha'u mós hakarak halo ba ha'u-nia oan sira hanesan ne'e. I segundu maka fila fali pasiénsia. Pasiénsia ne'e importante tebes ha'u sente. Husi fali maun? Husi ha'u, husi buat ne'ebé ha'u aprende husi ha'u-nia pai mãe mak primeiru, bainhira kuandu ami oan sira iha sala ruma, pai mãe sempre fó hanoin mai ami. I segundu mós hanesan biin ko'alia katak pasiénsia. Nu'udar oan karik iha ruma, dala ruma ami halo sala, sei nafatin pasiénsia, hanesan problema entre ami oan sira, inan-aman pasiénsia, hodi fó hanoin ami tuur hamutuk ko'alia. Valór importante saida mak pai ho mãe sempre hanorin ba oan sira? Valór importante, primeiru, pai ko'alia maka sempre família ne'e númeru um. Família ne'e atu problema saida de'it mós ita família labele fahe malu. Ida-ne'e ha'u sente katak importante tebes ba família laran. Importante ne'e pai mãe hanorin ami hanesan ohin biin ko'alia, família ne'e primeiru, i segundu ne'e entre ami oan ho oan, importante mós tenke respeitu. Ikusliu, maun ho mana hato'o hela esperansa ba pai ho mãe. Di'ak, ha'u-nia esperansa ba pai ho mãe maka nafatin hadomi malu nafatin ba oin, to'o ferik katuas, kontente nafatin, i saúde di'ak nafatin, atu bele haree ami oan ida nia susesu, akompaña nafatin ami, i sai nafatin uma ne'ebé mak ami bele fila ba, tanba uma mak la iha inan-aman ne'e sente hanesan mamuk loos. Di'ak, esperansa husi ha'u ba pai mãe mak nafatin hamutuk, ita ba oin hamutuk, atu aban-bainrua haree fali oan sira ne'ebé iha prosesu estudu nia laran susesu, hodi bele tau matan fali ba pai ho mãe. Sweet couple sira, ita akompaña ona istória domin husi pai ho mãe nian durante minutu balu nia laran. Obrigadu ba pai ho mãe, tanba disponivel ona atu fahe istória domin ba sweet couple sira iha uma atu banati tuir istória domin durante tinan kazál ba tinan 28 nia laran. Ikus liu, ha'u Tânia Pereira no ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in i adeus.